Un día pensé que estaba completamente sola, que nadie iba a quedarse, que todos se iban cuando las cosas se ponían difíciles. Y sí, muchos se fueron, pero hubo alguien que no. Y lo más fuerte es que no hizo nada extraordinario. No me salvó, no me dio soluciones, solo se quedó. Y ahí entendí algo que me cambió. El amor real no siempre te rescata, pero nunca te abandona. El amor de verdad no siempre hace ruido, pero nunca se va.